kini nyo kini de indu abakanda ala laki lelai kare son sama lanko oh lalai la sama lanko padi manyo da kini nyo kini de awak ganjianan macam ni alun jadi kok lakakan buat ulo karam dan lakakan buat ulo di manyo kini nyo kini Kaya biarlah singgah projek si tujuan sama alam ko sama alam ko dandel dan ini pacarai banyak nan kakana basopo olonyo acua sayo basopo olonyo acua tersai diran singalan mangayam tadi di alaman mangayam tadi di alaman di manyo kini lakar Ramadan tanggapati la dapat diulang nana bedo mungkin aja janjian nana bedo mungkin aja janjian dari manyo kini la ragu dan dino nah diliwa ka dalam ladu dua sambo basil luto sama lambo nana pokok itu bagura wadiru hodima ay kini ay karapadan walaupun kawe nanti berdua ikan dilawi di hadangnya ikan dilawi di hadangnya dari tua rumahnya inilah di manyo karapadan batamu ladai sari badendang sama lam nangko badendang sama lam laga letawe bapiari ada ikan labalun ayu ada ikan labalun ayu Thank you.